Establecida la edición depurada de la obra completa del colombiano Julio Flores, se emprendió una lectura poética del adjetivo calificativo, dada su recurrencia a lo largo de toda la producción literaria del poeta. Ahora bien, todo texto poético contiene una estructura gramatical que está siempre al servicio de la semántica, es decir, al significado o sentido que esa organización interna de las palabras, de las frases, de las oraciones o de los versos en este caso genera. Por ello, en el análisis del adjetivo calificativo en una muestra poética de Flores fue posible reconocer componentes morfológico, sintáctico y semántico implicados en cada uno de los versos que constituyen la urdimbre estética del sentido. A continuación presentamos de manera multimodal solo una pequeña muestra de este análisis. Flores recurre a la yuxtaposición de adjetivos, como escucharemos en algunas estrofas del poema La Gran Tristeza. Una inmensa agua gris, inmóvil, muerta, sobre un lúgubre páramo tendida, a trechos de algas lívidas cubierta, ni un árbol, ni una flor, todo sin vida, todo sin alma, en la extensión desierta. Un punto blanco sobre el agua muda, sobre aquella agua de esplendor desnuda, se ve brillar en el confín lejano. Es una garza inconsolable, viuda, que emerge como un lirio del pantano. En el verso, una inmensa agua gris, inmóvil, muerta. La serie adjetival gris, inmóvil, muerta personifica el agua para despertar sentimientos de nostalgia y compasión frente a la garza solitaria que se pierde, se invisibiliza en el centro del lago. La imagen de pequeñez representa sentimientos de tristeza y soledad que, gracias al vigor expresivo de la descripción, se transmiten al receptor. Se visualiza un espacio donde el ave y el agua se sincretizan en un estado lóbrego, exánime y de abandono. Destaca también una exquisita riqueza adjetival en el poema Himno a la Aurora. Celestial mariposa de alas tenues y grandes, teñidas de oro y rosa, tú, que en el amplio cielo tras del enorme boa de los Andes, alzas el blando y luminoso vuelo. Toda la composición Himno a la Aurora constituye una alegoría al despertar del día. Se representa un símil entre el amanecer y una mariposa. El relativo léxico que figura en la construcción adjetival enorme boa de los Andes es un adjetivo de grado extremo que muestra el tamaño, la majestuosidad de la montaña a través de la cual se vislumbran los primeros rayos del sol. Se resalta la maravilla de un amanecer. ¿De qué jardín sublime vienes, divina mariposa? Dime, ¿en qué sidéreo broche libas la miel que te alimenta? ¿Acaso tus luengas alas de reluciente raso batiste en los jardines de la noche? La construcción jardín sublime alude a la magnificencia del cosmos, al respeto y la admiración que inspiran su excelsitud. Esta imagen poética está construida mediante un adjetivo restrictivo, pues especifica el calificativo sublime que le atribuye a jardín o cosmos, infinito, y alterna con uno no restrictivo, sidere o broche, para dotar de cualidad también excelsa a las moradas espaciales de los astros, que guardan similitud con los jardines terrenales en donde se posan las mariposas. Mediante este tipo de adjetivación que combina lo restrictivo con lo no restrictivo, el poeta resalta la belleza del gran astro, el sol. Tal fuerza representativa del lenguaje permite que esas caracterizaciones plásticas del amanecer sean percibidas y aparezcan ante la imaginación del lector-receptor como elementos reales. Ahora, en el poema Idilio Eterno, detectamos otras ocurrencias adjetivales.
Ruge el mar y se encrespa y se agiganta. La luna, ave de luz, prepara el vuelo, y en el momento en que la faz levanta, da un beso al mar y se remonta al cielo. Con orgullo se expresan sus amores estos viejos amantes afligidos. Ella le dice, te amo, en sus fulgores, y él responde, te adoro, en sus rugidos. Entonces el mar, de un polo al otro polo, al encrespar sus olas plañideras, inmenso, triste, desvalido y solo, cubre con sus sollozos las riberas. El sentido del poema revela un asunto bucólico y amoroso. Toda la composición es una alegoría al amor. El poeta personifica la luna y el mar. Les da vida para que sientan el dolor, el amor, la pasión y la pesadumbre que experimentan por igual un hombre y una mujer. El poema alude al mar como un monstruo rugiente, soberbio, viril y enamorado, y a la luna como un satélite natural de la tierra, delicada, ingenua, femenina, nostálgica, tierna y además enamorada del mar. En el verso, estos viejos amantes afligidos, Flores emplea una doble adjetivación con un sustantivo interpuesto para construir el sentido de amor puro, eterno pero imposible. En el poema Flecha Roja se refleja de manera reiterada el proceso de recategorización de adjetivos en sustantivos mediante el número plural. En dos estrofas que escucharemos es visible la presencia de este tipo de adjetivación. Yo, desde aquí, desde el crestón de un monte que el mar azota, tiendo al horizonte el arco de mi lira atormentada y disparo la flecha de mis versos. ¿Ves? Los ruines, los falsos, los perversos se retuercen. La flecha está clavada. Mediante una secuencia de sintagmas nominales, cuyo núcleo es un adjetivo sustantivado en concordancia de género masculino y número plural, se asume una postura política y se vilipendia a los opositores del gobierno en una enérgica y decidida defensa del presidente de Colombia de la época, general Rafael Uribe Uribe, pues el poema está dedicado a él. La serie de adjetivos que denotan comportamientos indebidos de los contradictores políticos revela el enojo y la desaprobación contundente que suscitan las conductas aludidas. De acuerdo con la nueva gramática de la lengua española, estas construcciones genéricas requieren contextos adecuados, presentes o imperfectos y entornos modales, entre otros, y se emplean para referirse a los individuos que se caracterizan por asumir determinadas actitudes en lugar de grupos particulares de personas mencionadas en algún contexto previo. Es de resaltar también que en la estética escritural de Flores es recurrente la construcción del sentido mediante el empleo de figuras estilísticas como los epítetos. Escuchemos las siguientes estrofas del poema Invierno. El invierno sobre el techo de la choza. Llueve, llueve, llueve copos grandes, copos de alba nieve. Sopla el cierzo y la cabeza de la triste anciana eriza, la cabeza que parece de ceniza. Cruje el tuero, de rescoldo hay un reguero en el fúnebre recinto de la estancia, y saturan los tizones el ambiente de una exótica fragancia. En los versos llueve copos, grandes copos de alba nieve, aparece un epíteto tipificador en alba nieve, puesto que se le atribuye al nombre nieve la cualidad blanca que ya posee por naturaleza. Es una aparente redundancia que el poeta emplea en aras de la plasticidad del lenguaje, necesaria para describir con mayor vehemencia y énfasis la belleza del agua helada que se desprende de las nubes en cristales diminutos y que al agruparse cuando caen se convierten en grumos blancos durante el invierno. Esta composición poética en su globalidad connota el ocaso de la vida humana, representa el inexorable paso del tiempo, evidente aquí en la vejez femenina. Es evidente un epíteto metafórico en el poema
Flores Negras, que fue convertido en composición musical con diferentes ritmos. Escuchemos 2 estrofas. Oye, bajo las ruinas de mis pasiones y en el fondo de esta alma que ya no alegras, entre polvo de sueños y de ilusiones, yacen entumecidas mis flores negras. Guarda, pues, este triste y débil manojo que te ofrezco de aquellas flores sombrías. Guárdalo, nada temas. Es un despojo del jardín de mis hondas melancolías. En el verso, yacen entumecidas mis flores negras, el adjetivo entumecidas se ubica en forma mediata, es decir, con una palabra interpuesta, el posesivo mis, entre el adjetivo y el sustantivo al cual modifica, y luego surge otro adjetivo posnominal para agregar otra cualidad a las flores. En este último fenómeno lingüístico es posible hablar de una convergencia de 2 adjetivos en diversas ubicaciones frente al sustantivo, o una doble adjetivación de un sustantivo interpuesto para construir, a su vez, un epíteto metafórico que configura el sentido de melancolía, despecho, infortunio y dolor que genera la pérdida de un ser amado. En síntesis, a través del corpus analizado, observamos que Julio Flores recurre a una gama diversa de adjetivos calificativos para expresar su desbordada imaginación, sus emociones, sus sentimientos íntimos y su particular capacidad de asombro frente a la naturaleza. Ese poder expresivo de la lengua hace que lo descrito aparezca en la imaginación de quien interpreta como una realidad tangible, viva y perceptible por los sentidos.